Khona-ke obusile la egruphini wathi nje uphuphe nge-ex, kodwa-ke lapha ephusheni bekunomuntu-ke ayethandana naye-ke i-ex yakhe. Uma kuwukuthi-ke uphupha ngomuntu owawuthandana naye, nithandana nje impela, kungenzeka ukuthi loyo muntu usamthanda, ingakho phela umphupha. Nasebusuku-ke futhi uyamkhumbula. Uma-ke uzitshela ukuthi ubungasamthandi, kuyenzeka-ke uhlukane nomuntu uzitshela ukuthi-ke awusamthandi, uyaphoqa nje isimo wenzela ukuthi nje lokho okucasule mhlambe. Kanti-ke iphupho liyakuvezela ukuthi yeyi usamthanda wena lo muntu. Kwesinye isikhathi-ke imimoya yenu isahlangene uma-ke nicabangana same time. Isizathu esenza-ke lokho ukuthi wena-ke i-ex yakho kwenza ukuthi-ke nikhumbulana ngoba phela imimoya isahlangene. Mlaleli ngicabanga uyazi-ke nawe ukuthi ngikhuluma nani-ke lapho ngoba iyavakashelana imimoya yenu ngokwephupho, ngasho-ke kanjalo. Esinye-ke isizathu simayelana nothando ukulo ngaleso sikhathi kuwukuthi-ke uthando okulona kungenzeka ukuthi alikuthokozisi noma alikujabulisi. Maningi-ke amathuba ukuthi uhlale ucabanga-ke lo owawuthandana naye uma ukuthi-ke kulolo thando kulona njengamanje awujabulile. Yayizwa leyo nto, kube ukuthi-ke usuzifisa nje ungathandani namuntu. Kwesinye isikhathi-ke kunezinkinga-ke phakathi kwakho nayo i-ex yakho leyo-ke enahlukana nayo. Kungenzeka ukuthi khona iy'nkinga abhekana nazo njengamanje and udinga wena-ke umuntu ongamsiza. Esinye isizathu-ke sokuphupha nge-ex yakho-ke kungenzeka-ke ukuthi ikusebenzisela-ke imithi yokuthi-ke uphume kulo muntu-ke okuyena ubuyele kuyena. Kungenzeka ukuthi uyakubiza emakhandleleni lowo muntu, njengoba bengishilo ukuthi kungenzeka ukuthi uyena uyakukhumbula, uyafisa ukubonana noma uwena ulokhu umcabange njalo. Kungenzeka ukuthi lo muntu ubhizi-ke kusebenza nje uyakubiza impela emakhandleleni. Kanti-ke mlaleli, uma ukuthi-ke unombuzo ngicela ubuze la kwi-comment section, ungakhohlwa ushaya subscribe ukuze mase ngibuya ngizofaka leyo video oyibuzile ingakuphothi.